Ulaon mameakkon batu ojahan manang peletakan batu pertama. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, boi hita pajumpang di bagasan las ni roha na sian Tuhan i. Dison ro do hami sian tongatonga ni hurianta, songon na manggohi gokhon dohot joujoumuna, i ma na mameakkon batu ojahan manang peletakan batu pertama. On pe di hamu amang dohot inang, sai manumpak ma Amanta Pardenggan Basa i, sai diramoti ma tongtong hamu dohot tungkang dohot jabunta, asa hot bagasta on di batubatuna, togu di ransangransanna, jala momos di pangarahutna. Jala on ma sada basabasa sian Tuhan i tu hamuna, asa lam mananda pasangaphon Tuhanta hamuna tu joloan on i. Lam serep ma hita maradophon Tuhan i. Songon na nidok ni umpasa ma dohonon: Tangkas ma jabu suhat, laos tangkasan do jabu bona. Sai lam tangkas ma hamu dung maringanan di jabunta maduma, laos tangkas ma naung mamora. Mabaor aek pudi sian tano ni Simamora. Sai hot ma jabunta on bagas na uli, inganan marlas ni roha. Sahat-sahat ni solu sahat ma hu bontean ni Tigaras. Sai leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean jala horas-horas.